Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Ulila, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasanuwag itan, nanang. Ubing pailaang, hindi na aksidente ni tatang. Ita, da kayo man ang tinapukaw itibiyag ko. Agmay-may sa akong itibiyag. Sapay umadanin ti panagturpos ko iti senyoray. Awan kayo mat. Ama kay matang iti dayta panagturpos ko. Umuna kamin, agawid ka batan taawanan ti tao dito'y Campo Santo. Una na. Umuna kayon. Sumarunuakin ton madamdama. Umayan ti tudo. No di ka pa'y agawid, mabasa ka. Sige, mapan kamin. Sigurado. Awan pagbayad ko iti abang. Iti kwarto a pagigyanan mi iti boarding house danana Aurora. Kasanuag pa itan. Mami, makabayad pa'y nga ta ni Renz iti abang ti kwartuda? Katawan mo tan ni nanang na alabandera? Nabayadan danday ti abulan. No saan na makabayad, di papanawon ta. Taipaabang ta iti sabali. Rumbang laang. Alangan na libre ti kwarto apagyanan na. Pangalaan na nga iti pagbayad na. Kat madama pa'y mat nga agad-adal. Kasaritak to ni Renz. Ibagak amapan iti kabagyan na, no ada kabagyan na ditoy. Kunada mat ana isarong da kano lang dito igid ti syudad. Taga Visayas da kano, mami. Sa bagay, day tamot tinadamag ko. Imay dagiti dadakkel na idi dito'y syudad. Dito'y daan nagkita. Hindi ko nagasawa dan. Kaawatan nga rod. Nga awan ti kabagyan da dito'y, mami. Dito'y basit at drawer ti pangikabkabilan day dinanang iti walit na. Kitaat. Tatno at da kwartang ausarak. Aginggang agturposak iti senyor hay. At damat basit dito yung ornom ni nanang. Inutak da ito eh. Aging ajak makaturpos. Ay, nagmalasak mo't ngaminan. Apay anasapaak anaulila. Diyos ko, di nak kumabaybayan. Tarabayin nak kuma akanayon. Races, nga madda ka ditoy. Apaya di ka mapan kumatang iti kanam. Nagkutong ka ni. Di ka kadimang mangan. Sana ka mabisin. Panawan naklaang ditoy. Oh, apaya kita ni Nancy amagbag ng agturong dito'y kantin. Napintas ni Nancy. Saan ka di? Uray na pintas. Tapulos asaan ka may bagay kan kuana. At damabalinday ti biyag. Ininto ta pobre ka. Mas pobre ka pa yung marabutit. Amok day ta. Iswakit kita aglaang ti kinapintas na. Uray korsunadak. Amok matlang sa anak ama ikari. Iso asaan kan nga gambisyon. Siyak lang ti may kari kini Nancy. Ha? Korsunadam ka din ni Nancy? Saan lang nga kursunada? Inaram ko pa ikit din na. Kat masigurado kasong batan nakto. Apay anak kami suot ka? Anya kiparikot mo? Masurunak iti dayjay nga ulila. Ni ka di Renz, titakda kamatan? Nasingpat matay siya tao. Sa damat itsura na. Ngam permi mat ariegat na iti panagbiag. Ah, jak manam mo. No pangalalaan na iti gatgatang na iti kanan na. No sana kagkamali.
Ije balayo, ti pag-abangan na. Saan ka di? Wen, agasam, nagturod kit din anang ibagakan ni Edward, akursunada na kano? Awan maddakas na. Gusto lang matkan ka. Di nagamdan nga agaram kanyak, tapag sasawag. Apay ko mapagsasawam. Basol na ka di, no gusto kan ka. Saan amay kari kanyak, tikas lamarabutit, ti kinapanglaw na. Uy, saan ka nga agsao iti kasta, gayam. Narigat ti agsasao. Tadi mo amo ti mapasamak iti masakbayan. Adda ayamat na sayat ang masakbayan para ka ni Renz? Ha, awan lat amo kon. At damanan ni Renz ije classroom tayo. Pimpiman ti itsura na ijay. No kasano nga tatibiyag na aday ta tao? Awanan ti inakan amana. No awan pagbayad na iti abang na, papanawan min iti balay. Di yu pa'y lang amin papanawan. Takitaan tayo no anya ti aramiden na. Ang mga no kasla lawa-lawa nga agarahamid iti kasla sapot a balay na. Nakabayad ka no pa'y mat, kuna ni mami. Sana mabalin a papanawan. Tano agkamang iti otoridad kat madaksan ni mami. Sa bagay, aging gat kaano a makabayad. Awan mo trabaho na. Day tati saan ko nga amo. Ngam no ibaga na pa'y la akursunada na. Pagsasawak. Sungbatan nak aminin. Tapno agsardengan amang ibagbaga a kursunada na ka. Anya aya, ti kayat mo nga isungbat ko ken ka. Wen, kunamon na tamayat kan. Nancy, apaya ka na yun nakakaitulod na dyan lalaki. Dakas ka din no umay nak itulod, mami. Kaadalak mat. Di mo ka di amo. Ako nada at ikuyog-kuyog kat pakaalaan iti sikog. Ti kebin-kebin kat pakaalaan iti ubing. Kasano ko mga agsikog ti agkuyog laan? Kan maadaan iti ubing ti agkibin. Hindi nakman sumba-sumbata na kasta. Amang anong matudingan kay ti saom. Awan day ta, mami. Amok ti aramida. Para makita. Ngam no madadaal ti panagadal mo. Di nakpabpabasulan. Apay kumamadadal ti panagadal ko. Binigatak mat. Inaldawak mat ang mapan iti pagadalan. Nasaya at no kasta. Tapno awan to ti pagbabawyam iti udi na. Danga. Apay kumangagpabawi ah. Ha, nagragsak kaming tupay ka ni Edward. Da kayo maggayaman ka ni Edward. Agin inayat kami ka ni Edward. Ay na isang sangayan tiragsak ko no kadwak ni Edward. At dapat siya aglangan kayo. Taing kayo agpasyar. Ag-date kami mata. Amom to tiragsak amariknam. Inton si kamot ti adda ka ayan-ayat na. Ikagumaak pa'y tagturpos. No adalaki ti pagadal ko. Amom, napukawan akmutan iti ganas nga agadal. Napatpatag ka din ni Edward? Ngam ti panagadal mo? Kwa. Nagrigat mat ngamin dagiti homeworks. Makapasadot. Renz, makita ka na isang sangayan ti kinaliday mo. Ada ka di parikot? Ha? Adda ka matkayam dita. Nakita ka nakapanimid ako mitkita iti adayo. Inasitgan ka. Ngam, di mo pa'y natlaw. Sinong batan ka din ni Nancy ni Edward? Dayta ka diti makagapon no apay analiday ka? Saan matkit di? Maikawak ngamin. Pampanunutak dagiti dadaktal ko. Awan pa'y mangkuyog kanyak. Inton madanon ti graduation tayo. Awan ka di kabagyam ditoy? Awan mo tinaibagbaga dagiti dadaktal ko. Sakbay api musay da. Tila ang imbagada. Kat taga Visayas da. Ijay ti ayan dagiti kabagyan da. Napan ka din ijay? Saan pa'y?
Umanayon ti makabulan apawayway adi ka nakabayad iti abang mo, Renz. Nana, awan pa mo ti pagbayad ko. Saan ko na parikot dayta? Daytoy laang boarding house ko ti pagtataudan ti kwartak. Ipaabang ko iti sabali ti kwarto nga ayan mo. Nana, kasano nga rudan dagiti gamit ko? Di impakim no di mo kayat nga iburandis ko ijarwar. Ha? Ay, sige nga rod, Nana. Taagim pakiak. Imbaga kun ken ka idi pay napanabulan. Ano awan pagbayad mo, umakar kan. Apay adi ka pala nagimpake. Nana, awan pa ngamin nasarakak apagakarak. Intula ko man, numalpas ti graduation ko, numabalin. Naala kun ti bayad ti umay sumublat ni ti kwartom. Ladingitak. Ha? Ay, Nana, numabalin. Ibatik pa nga rod ti daddo maagamit ko. O sige, ipan mo iti bodega, di ta sirok ti balay. Imbag no awan timang papanaw kanyak dito'y waiting shed. Diyos ko, si kalaang ti kamang ko. Di na ko mabaybayan. Sapay agtudon. Adda sumungad a jeep. Aglugan aklatan agturong ije sentro. Makamuditan. Lumugan akon. Tasidag mati sentro ditoy. Barang adda mabalin ko apaglinungan. Kadag iti igid ti pasdak iti asdag ti parke. Mabalinan ditoy igid ti pasdak apaglinungak. Mabalin ka diti makilinong ditoy. Awan ngamin payong ko. Nagpintasan na babae. Oh, apay adi kag tagari. Mabalin ka diti makilinong punak. Ha? Mabalin latamis. Saan ko ako kwa daytoy igid ti pasdak? Nakilinong aklaeng. Agbiyahe ka kadi, tanagdakkel tabag mo. Ha? Saan, miss? Ay, unggayam. Siyak ni Renz. Sika? Siyakmat ni Eva. Imbag tadi mo imbagasi ka ni Adan. Ha? May mayat pa'y kuma no siyak ni Adan. Tauray iti sirok lang ti kayo ti pagtaangak kat mabalingan. Mang puro sakto mo't iti prutas nga ipakan ko kan ka. Ha? Ay, mabalinsan. Kimapsutan ti tudo. Sige mapanakon. Bye-bye. Bye-bye, Eva. Ha? Tilakay, naipagalis. Kaasimat, inaktulungan. Ay, Lolo, kumpat kayo iti imak. Intayo pa'y aglinong iti igid ti pasdak ang naglinungak. Agyaman na ka po. Medyo nakapsot nga minen ti panagkitag. At dan sa nabagdakak, iswa na igalisak. Pagluganon nyo kadi, tay palugan kayo, tapno makaawit kayo, Lolo. Asidag dito iti balay ko, Barok. Mapayagak lang nga magna. No kayat yo, kibinan kayo langan, aging gaje balayo. Ay alaman nga roda po. Nasakit nga mindag iti tumang ko. Kinmaruman iti rayumak. Sige nga rod, Lolo, kaduan kayo. Angam at tamot dakil abag mo. Nalagan laang daytoy, Lolo. Badok laang dagitoy. Ala, sumalabay kayo iti abagak, tatulungan kayo amag na. Itaman pa'y nga awan ni Renz. Pimanawan iti boarding house mi, ma'am. Saan nga mi na makabayad iti abang na? Napanan na nga rudan. Ay kaasimat, kat dandani kayo pa yan agturpos. Bayan yun dayjay, ma'am. Gabat lang dayjay. Ay nasaan ko maakasta? Saan arumbang nga iruruman ti nakakaasi? Kat, libre kit din ti panagyan na iti balay mi, ma'am? Ay, madanag anak no saanan nga umay. Sayang, sapay nasaririt nga ubing. Uray na saririt, ma'am. Tasaan matlang ang makaadal. Taawan mang paadal kan kuana. Ay, sayang ti panagturpos na no saan nga agsubli ditoy.
Agsarita taman itinalapat si Kanansi. Madmadlaw ko kanayon ka nga aglaladot. Masadsadutak nga rod, mami. Agpudno ka man. Anya ko matipudnok? No itibigbigat, agbakbakwar ka. Inton kwan, mangmangan ka iti mangga. Apay ko manumang mga anak iti mangga, mami. May salaang ti isungbat mo kanyak. Masikog ka. Wendo saan? Sungbat! Yaman ako na ikan ka, apok. Ha? Dakkel matgayam ti balay mo, lolo. May maysam ka di ditoy? Wen, at ayo ti ayan dagiti anak ko. Papanam ka day, tadapay bag mo. Kan asino dagiti dadakkel mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di yuliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayam. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ulilan adamang ni Renz. Ket gapo tas an makabayad iti abang, akwarto nga babangan na. Pinapanaw nga rod da ito iti landlady na. Kabayatan na, gapo iti kanayo na panagkuykuyog da Nancy kan Edward. Nadlaw ni Aurora, nga aginaw ti anak na. Iti matsyudad, nakita ni Renz ti lakay ana ipagalis, ket tinulungan na. Tinulungan na nga rod ti lakay, aging ga iti balay na. Papagayam, denggan ti tuloy ta seryeta yu itaalawas na napauluan. Ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agyaman ako na apok. Dakkel matgayam ti balay mo, lolo. May maysam ka di ditoy? Wen, at ayo ti ayan dagiti anak ko. Papanam ka day, tadapay bag mo. Ken nasino dagiti dadakkel mo. Lolo, ulila ako na damang. Pinapanaw nakti kaserak, tawan pagbayad ko. Apaya di mo binayadan ti abang mo ngay. Awan pa'y ngamin trabaho, lolo, tagad adalak. Pagad-adalam ngay. Iti public school, iti igid ti syudad, lolo. Sapay agturposak kuma, iti daytoy apa nagtuturpos. Imbag tawan klase ita, ta Sabado. Domingo inton bigat, ken holiday pa inton Lunes. Isungawan klase. Saan ka di apod no ti imbagak, apakaalaan iti sikog ti kuyog-kuyog? Nagkarimot ni Edward, adinak baybayan, mami. Kasta dagiti lalaki. Ikari na amin alangit kan Gloria, ngam inton naalanan ti kay kayat na, saan mun anam namaan, danga. Saan akasta ni Edward, mami? Day tati kunam, ngam pupuutom to ibagak. Inumob to tilwam, gapo iti kinasukir mo. Ubing kayo pay, saan arumbang ti inaramid yo? Ay, ayatan nak ni Edward. Kasta akmat kan kwa na. Saan kami tung agbabawi, mami? Kasta pa iti kunam ita. Ngam kita man, no anyan to ti masakbayan yo. Mabalin ka day, saan ka pumanaw dito'y balay? Kayat yung agyanak dito'y balay mo, lolo. Uray agbalinak akatulong yo. Kayat ko, basta dalakit di pagyanak. Nula ka, tanasimpet ka. Ibilang ka nga apok. Ha? Agyaman ak unay kada kayo, lolo. Ikarik, agbalinak anasingpet. Masapol nga agturpos ka.
Pensyonado ak abalikbayan. Sa akong timang paadalkan ka, nulakad tanasingpet ka ako nak. Ikarik, lolo. Asikasun kayo. Akas pudno nga apong ko. Kasta akmet. Sapay ko matag kinaawatan ta ka na yon. Ala, ituloy mo ti panagadal mo. Sa nabalay, taas si daglaang dito iti pagadalam. Un lolo. Kat agjaging ak abinigat kan minalam amapan iti eskwelaan. Renz, Present, ma'am. kunak no absent ka. Awan ka ngamin idi biyernes. Kumusta kan? Pimanaw ka kanumot nen ijay sigot apagababangam. Nagbiro ka lang iti pagyanan, ma'am. Di nakbinaybayan ti apo. Good for you. Kunak lakit din nupod no adi ka nagadal. Ha? Ay, saan ang mabalin asaan ko nga ituloy ti panagadal ko, ma'am? Hun ata sayang. May isa ka pa'y kadagiti maikan iti pamadayaw inton graduation nyo. Sapay ko, ma'am. Saan nga imposible dayta? Tamaikari ka amaikan iti pamadayaw. At damat ni Gabat. Nagturugan na nga ta iti manunga aldaw nga awan klase tayo. At dapay dagiti gamit na iti sirok ti balay mi. Adda saan naan naala gamit na ko na? Wen, adda di na naala. Taawan siguro pangilinungan na. Taagtudo nga min idi. Sa dino nga ta tinagkamangan na. Saan ka di? Ngawan ti kabagyan na ditoy? Day damat ti amok. Saan nga ta nga adda nagtakawan na itikinan na iti sumagmamano nga aldaw? Ay, saan namot siguro ang maarami dayta? Taori marigrigan. Awan mo't nadamdamag ko at tinakawan na. Nakita ka dimsagi ti jeep itay bigat. Kunak no saanin nga umay dito'y pagadalan. Ngam imay mat. Oray siyak. Jack ni namna mga umay pa'y agadal. Nagpakpakaasi nga agyan ko maijay balay. Aging ga iti agturupos. Apay adi yung pinatgan. Saan nga min anak kabayad iti abang na? Iso asaan mi apinatgan? Una, alangan na pagyanin nyo iti balayo alibre. Ni Renz, ti nakatugaw iti sementado at tugaw. Asit gantaman ta pagsasawak. Intaman kit di sutilin. Noanya ti kunana. Imbag tasaan ka anak ko teran akas lanayaw awan abilit. Natibker ka mata bro. Ti kunami kat di da kan makita. Mas daaw kami. Tayo din nag-roll call ni ma'am. Present ka met. Nalipatan niyo ka din. Nga ore adda Lucifer apagragsakan na timang dadaal. At dalat tamot anghel amang salsalwad. Anya tiket mo asawan? Kadagiti addaan iti panakaawat. Nalakalaang nga awatan dati imbagak. Malaksid, no ti tao kat awanan panakaawat, di na maawatan. Edward, pumanaw taman laangan? Mabitlaang. Damag ko, kat adda bunga ti ayan ayat yo. Congratulations kada kayo adwa. Nakaamuan na nga tanga aginawak. Chismoso mat dahi alalaki. Di tala ko man imas asidag itay. Anya ko ma? Nabainan ka kadi? Iti imbaga dahi agabat? Napasagida nak itimbaga na. Ani Lucifer, kat pagragsakan na timang dadaal. Asino nga tama ti bagbaga ng anghel? Adda nga tanang tulong ken kwa na, ngayon bilang na nga anghel? Day tangarod mat ti pampanunutak. Adda nga tanang tulong kan kwa na? Saanin na dahi ta timang dadali timod ta? Total, nalpasan ang nag-roll call ni ma'am. Intakit di agpaspasyar. Nagkating classes ka di manan dagiti dua? Da Edward ken Nancy? Adda damot itay, ma'am. Imbaga dagiti daduma aman nursuro. Akanayon da kanong awan iti klase da.
Alanganon dagiti nga agmarcha inton pa nagtuturpos. Saan da makagraduar, ma'am? Dayta ti pudno. Aduuna yung tilangan da. Nababapay tinaala da kadagiti eksamyo. Ay, delikado nga rod no kasta, ma'am. Remy, pakibagaman kadagiti dadakkel da Nancy. Taumay da makisarita dito ipagadalan. Ipakitak dagiti test paper da. Ken ti ado amarka ti absence da. Wen, ma'am. Dumanon ka dagiti dadakkel dati pa ayabyo. Nakaumay ka mo't basang. Di mon samot kadwa ni Nancy. Kunak panood da dito'y, nana. Awan da iji pagadalan. Papaayaban da kayo ni ma'am iji pagadalan, nana. Ay, kasta ka di basang. Abangan no maipapan iti graduation ti pagsaritaan mi iti maestrayo. Ha? Siguro, nana. May papaniti graduation. Ay, makagraduar matlaangan ti anak ko. Uray adapal paliwawang na. Mapan kayo ka di ita, nana? Uwan basang. Kat agyaman ak iti panangidanon mo. Oops! Sorry, miss. Agdardaras kamot ngamin. Nagdinong partakat nga rodan. Ha? Adan? Ay, Ha? anya ka di itayan tinagan mo? Adan adagos tinalagip ko. Nuadan ti amom anagan ko. Oh, di iso. Malagip ko. Renz gayam. Ni, notebooks mo't dagitay gam mo. Pagad-adalam ka di. Iti public school, iti igit ti syudad. Mga nainton agturpos ka. Dito'y kanton sentro nga agadal. Taawan universidad iti ayan nyo. Saan ko pa'y nga mo? Saan mi pa'y nagsaritaan ka ni Lolo? Ti maipapan iti pa nagkolehiyok. Kasta ka di. Sige mga numanadaw ako. Bye! Bye, Eva! Mami, kwarta man. Sumanakak ija pagadalan. Imbaba inak si Nancy. Pinayaban da kiti pagadalan nyo. Kunak no makaturpos ka. Ngam saan mo't gayam. Nangibaga saan na ka makaturpos, mami? Sa bali ti inarami dyo iti dayjay nga Edward. Saan nga iti pagadalan ti pagpapanan nyo? Sa dino ti kanayon nyo apapanan, ha? Sungbatan nak! Sorry, mami. Maisubli ka di day ta sorim tinasayang apanawan. Agturpos ka kuman, ngam sa bali ti inaramid mo, tanagam ampang kamat. Pudno ka di asana ka makaturpos, mami? Day tabagim ti pagdamagam. Hay, sayang at talaga. Da kayo ti kaduak nga agmarcha inton graduation. Kanda kayo matanti mangisabit iti award ko, Lolo. Anya? Adda award mo, apo? Un Lolo, siyak tinakagunod iti umuna apam madayaw. Ay, no kasta. Kontakak ti gayem ko iti maysa nga universidad di jay syudad. Taalaan na kan amay sa nga iskolar na. Ha? Pagtuloyin dak iti universidad, Lolo? Di mo ka di kayat. Urayan niya kurso ti kayat mo, tanasaririt ka may. Iskolar kan, tasika ti kalaingan iti panagturpusyo. Agyaman ak unay kada kayo, Lolo. Da kayo ti anghel nga inted ti Apo, amang salwad kanyak. Saan ko nga aramidan day taoy, no saan ka nasingpet, apok. Maragsakan mo dagiti anak ko. Idimbagak nga dakat kadwa ka nasingpet abaro. Ha? Ayanda ka di, Lolo. At daday di Amerika. Nagawid ak dito'y Pilipinas, tanalamin unay ijay no winter. Jak pulos makarwar, sumaki tirayumak. Kasano da ito yan? Agpada taasaan ang makagraduar. Sikan tumat ngamin. Oh, apay pabasulan nak. Kanayon nak ngamin nga awisan arumwar nga agpasyar. Kayat mo, mat. Saan ka mata pinilit na napan nagpaspasyar? Jakmat kayat ti agulit inton umay apa nagsasarat. Uray sak mata. Jakmat kayat ti agulit. Imbaga ni mami, ngayon ka no agbirok iti trabahom apang biyag mo kada kami no aganakak. Ay, dandan ni madlawan ti tiyan ko.
Naka-formal kamat ita, Eva. Eva na Eva, ta nakabistida ka. Nagpintas kan? Graduation mi ngamin ita. Kaya't mo ti umaiji pagadalan mi? Madama mo ti panagsagana mi. Ta-graduation mi inton bigat. Masapul ang mapanak iji pagadalan ita. Kablawan kalangan. Congratulations. Ken happy graduation, Eva. Agyaman nak, kablaawan ka mat akas iti pa ng kablaaw mo kanya. Sapay ko ma. Tamay may nga universidad ti pagadalan ta. Makitan to no agranatan to pay. Inton bigatan ti graduation ko, Lolo. At di pa'y santa nagatangagamit mo, apo? At daaminan, Lolo. Kat agyaman na kada kayo Intangarod lukatan, tinakarikap, agarahe. Tapunasam ti kotse, taisut aramatin ta, ha? Ha? Kunak man no kotsi ti anak yu dayjay? Amuyo ti agmaneho, Lolo? Wan kutsik dayjay. Ngamusan kung aramatin, ta si daglang mo ti papapanak. Ang gapo, tamapantay jay pagadalan yo. Aramatin tan ti kotse. Lolo, isuro naktuman nga agmaneho, tamp na mukmat. Sayang. Agturpos ta kumamot ita. No saan ta nagbalog. Wan nga rod. Sayang nga talaga. Ita, umapapal ta kadagiti agturpos sa kadalan ta. Wen nga rod Ne, adda sumungad a kotse. Mapansamat di ta pagadalan. Makitam ka di tinakalugan iti kotse a sumungad. Nimot gabat dayjay. Naka-formal attire ti loko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, naragsakan unay ni Renz, idi imbaga ni Samuel, ngagyan iti balay na, kan ituloy na nga agadal. Kabayatan na, naamuan ni Aurora ti panagdadagsan ni Nancy nga anak na. Ad-adda ti panakasurun na, idi imbaga ti manursuro, asaan ang makaturpos da Nancy kan Edward. Idi madanon ti graduation, masayangan launay da Edward kan Nancy, tasaan da akaraman, kadagiti agturpos. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ulila, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Ada sumunga na kotse. Mapansamot di ta pagadalan. Ha? Makitam ka di tinakalugan iti kotse a sumungad. Nimot gabat dayjay. Kan naka-formal attire ti loko? Isu ka no ti valedictorian day ta agaban. Sino nga ta tilakay? Kan apay akadwanan ni Renz. Napandan iti parking lot. Madamdama, mangrugin ti graduation. Ay, sayang nga talaga. Maawat da ti diploma da. Idinto tawan diploma ta. Wen nga rod. Ay, apay nga umapalakmatan kadagiti kaadalan ta. Uray siya nga rod. Maudya talaga ti babawi. Ay kamlawan ka, apok. Nakaturpos ka mutlaangan. Agyaman ak unay kada kayo, Lolo. No awan kayo. Jack amo no anyan tinagbanagak.
Sa anak siguro ang nakaturpos. No di nak tinulungan iti daydi nga aldaw, di ta ko managamam mo. Mamati ak, nga inturong nak ni Apo itinasaya at tao. Katda kayo dayta, lolo. Gapo iti kinasingpet mo nga ubeng. No saan ka nasingpet? Pinapanaw ka kuman iti balay ko. Uray da kayo mat, lolo. Nasingpat kayo mat. Mala, mapantangaro din iti restaurant. Silibraran ta ti panagturpos mo. Adon tinakaawid, ngam adda ka pala dito pagadalan. Adala ngamin or-orayak, ma'am. Ma'am, kasapulan ka di nga agulit danan si kan Edward? No kumain complete dalaang, mabalin ang maaladan to ti diploma da. No, makumpleto dati kurang da. Ngam saan mat? Tika ato ka di tilangan da, tidaduma ang makagapo, ma'am? Saan laang aday ta? Nababaamin dagiti grado da. Naikanda iti gundaway amang ipangato. Ngam jay mat agpaliwawang tinararamid da. Sayang ang arot, ma'am. Talaga asayang. Uray saan da unay analaing, no inggagaid da kumamat. Maikanda ko maiti konsiderasyon. Ngam saan mat? Nakitak idaadwa ijibatog ti balay da ako mitkita dito'y pagadalan. Mabalin ang masayangan da ta saan da ang nakaturpos. Ita tasan kayo pa'y asumrek iti universidad. Agsursuro kang agmaneho. Tapno sikan ti mangimaneho iti lugan no adda papananta. Lolo, interesado akmat ang makasursurong agmaneho. Nalakalae nga sursuruan ti agmaneho. Nulaka ta interesado ka. Interesado ak launay, lolo. Inta ka din? Inta pa'y mangala iti student permit mo Apaman amamuam ti agmaneho. Maaramat mo ti may sakot tse. Ha? Di ka din abungan ako tse garahe, lolo? Kotse ti may nga anak ko dayjay. Pinanawan na, iti na pa ni Amerika. Ipaaramat yu kanyak, lolo? Una, basta an nadam. Tapno ada aramatan ti anak ko into nagbakasyon. Ni, sikamot ti masabat ko, Eva. Naka-enroll ka din iti universidad? Saan pa'y? Sika, naka-enroll ka din? Saan pa'y? Inton Lunes pa iti ipapan ko. Inton Lunes mat nga ron ti ipapan ko. Tapno agkuyog ta. O sige, aginuray ta nga ro dito iti oras ti alas 7 inton Lunes. Adayaw ka dito'y pagaw-awidam? Saan matunay nga dayo? Dito'y lang ti ayan ti dalan nga agturong iti balay mi. Uy, Nancy, adda ka ma dito'y palengke. Ay, dakalan ti tiyan mo Saanan ang mailam mo? Wen, adaw may kugatangan. Nagapo ak iti ospital. Apay, asino ti adda yu ospital? Napanak nagpa-prenatal check-up. Apay, adi mo kadwa ni Edward anapan nagpa-check up. Day tangarot ti pakasurunak. Manipod dakkelan ti tiyan ko. Di nakon kadkaduan ang magmagna. Makapasuron. Apay, kumadi nakakadwaan. Idi saan pa adakkel ti tiyan ko. Kanayon nakakadwaan nga agpasyar. Ngam itan tadakkel. Di nakon kayat akakuyog. Anya? Ay, unay katikas ta klase ti lalaki. Irresponsable Kinagpayso na. Masursurunak kan kwa na. Gapo iti aramid na. Renz! Hoy, aginroll ka kadimat? Ay, ada kadwa na nagpintas sa babae. Wan, Remy. Aginroll ka kadimot dito nga universidad? Wan, aginroll akmat. Uy, asino ta kadwam? Isugayam na Eva. Eva, ni Remy. Sigud ka adalak iti high school. Hi, nice meeting you. Likewise, Miss Eva. Ay, Eva laangan. Formal unay no adapay la miss na. Anya ka diti course mo? Education. Ay, saan tayo nga ron nga agpada iti department? Ijay kami sciences ka ni Renz. Ay, imbag man tagadwa kayo?
Awan pa'y makita kakadwak ita. Ngamin, ita lang nga umayak dito eh. Nancy, amom ka diyan na pa nakidya universidad? Kat nakita ijay ni Renz? Amang ano nag-apply kas janitor ijay. Tapno adda aramatan na. Saan? Ada kadwana. Dinamag ko, nag-enroll kat wan ka no. Adda nga tamang tultulong kan kwa na. Pangalan na kumamat iti pagadal na. Sigurado nga scholar day jay. The valedictorian kat nga rod. Sa bagay. Ay, sayang. Nakaturpusak kumamat. Tapno again rolak mat iti kolehiyo. Sayang. Inununam to matinakirelasyon. Itala ang ama amiris ko. Jakmat kaya ti agulit nga agadal. Kan may sa, inton aganak ka, kapilitan nga awiram ti anak mo. Kasano ka ngaya maka-eskwela? Kapay ngayon may ka dito eh. Agpaiso ka di. Nga adda sa bali akakuy-kuyog mo. Iso addi kan umay ijabalay. Apay ko ma. Nuad da sa bali akakuy-kuyog ko. Apay asan asyak ti awisam. Siyak kumati kakuyog mo nga agpasyar. Kita mamatay tayo tsuram. Kasla da tambor asar sarunwam. Awanan ka itibain. Gaputa masikuga kon. Di na kon kayat akadwang agpasyar. Apay ngamin ngayon palubos mo nagsikog ka. Saan kumapay? Makapasuron ka talaga. Agan na kaktulang ah. Makitam. Oh. Anya kumati makitak no aganak ka? Ti anak ta. Si kanto ti agaw awir. Oh, mapay nagsasangit ka, simbang pa. Kagurag-kurat na dyan lalaki. At dangkit din sa bali ang kadwa ng agpaspasyar. Dayjay ka diti ko na amangay ayatken ka. Kunak no saan nga agbalbali, mami. No dimngag ka kumaidi iti pamagbagak. Awan day taas ang sangitam ita. Ada ka kumaita ijay universidad. Diyak ngamin ni namnama akas to ti pagbanagan ti amin. Amom itan, nga inumob tiluam, gapoy tinasapa pandaki relasyon mo. Ano sap? Taday ti kinayat mo. Lolo, ikatak ti abong ti kamam. Kan alaak mo tanti ulasyo taglabaak. Nalpas mo ka din, jar aramidem a report mo, apo. Un lolo, isung aglaba akon. Tapno na dalos ti ulas kan abong ti kama. Uray awan ti babae dito'y balay. Awan maurno nga murang. Narigrigat ti aglaban no maurnong, lolo. Saan ka nagkamalian ang alakan ka dito'y balay ko? Isung agyaman ako na imat kada kayo, lolo. Ita, sumagmamanulangan atawan. May sakto na profesional. Ngam no saan ka anasaririt? Saan ka mo ta makaturpos? Ngam no awan matidakkel atulong yu kanyak. Diyak kumamaragpat ti arapaap ko, lolo. Mami, nagsakit ti tiyan ko. Aga na kaksan. Awagam ni Edward, tapno ada kadwata mapan iti ospital. Da kayon ti mga awag. Alangin niyo ti cellphone ko, mami. Ay, daytoy ka ti kukunakon. Ayan tay cellphone mo. Di talamisaan, mami. Saan aga po iti kinasukir yu? Saan kumakas to iti mapaspasama kita? Ay, una yun aya. Hello. Apay ngayon mawag ka katrabiin. Makaturturog ak pay lang. Naimas dito turugam, dita, dito tagsaksakit ti tiyan di anak ko. Ha? Aganakan, rumwaran, di putot mo. Kasta ka di. Kat, ayan nyo ita, mami. Ada kami dito'y balay. Mangala ka itilugan, taiyag mo dito'y. Pangiluganan ta ka ni Nancy. Sapay awan kwartak. Awan pa'y matrabaho. Nga, just kay ka lalaki, irresponsable. Makamu ka mo't amang iremedyo na. At dala mapasama kiti anak ko. Idarum ka. Sige, mami. Urayan dak dita. Mangkita kitilugan nga ramatin tayo. Bye.
Ay, just kinayjay nga ama ti anak mo. Amo na ti nagputot, ngam di na amo nga isaganaan o rumwaron ti imputot nga. Inutil! Saan kayo na sumanao, Mami? Tanagsakit ti tiyan ko. Kasano? Kat inutil di awanan bain? Awan ka no kwartana? Heh! Makapasuron! Umay ka di, Mami. Imbagak amang iremedyo itilugan ta umay ditoy. Amangan no saan nga umay. Padasan na! Imbagak ano saan nga umay? Idarom ko, gapoy tinaramid na kan ka. Urayan tangarod ginggay ti madamdama. Nawan palaang mangalatan iti sa bali alugan. Nagsakit talaga ti tiyan ko. Anya pa'y ngay, no di kasta. Kasapulan asyak ti rumwar nga agbiro kiti pagluganan. Ay, just kinay di lalaki. Agputot lang ti paglaygan na. Dito'y kapay ka no labor room. Tasaan pa'y arumwar na ita anak mo. Adalay nakgatangan. Sige, Mami. Nagsakit na talaga. Amok lang kumakastoy. Diyak ko maimanugot iti ibagbagam ide. Just ka, Edward. Abay, just kayak. Kat di ka mat pinilit. Nagayatan ta matadwa. Ilutam ti sakak. Ilupok ti tiyan ko. Uy, diyak amo no ayan tinasakit. Diyak mo matilutak. Anyaya ti pailot mo. Kompormiditan ti ilutam Takas lang na sakit amin na pasit ti bagi kiti panagregnak. Matayag sa. Diyak mat mapagigiddan nga ilutan amin nga ibagbagam. Inton kwan, inkusay kaditan. Di nagpay matulungan iti nasakit ko. Just kika. Just kila aminen. Ilutan ka lang arudan. Saan mat nga ilot ti araramidam? Pagpagkalmat. Da kayo nana. Apa kasla da parikot yo? Ay, adala na pan ko kinatang di tabutika. Adaninan si di ospital. Marigatan nga aganak. Idi pa'y rabi nga impanmingam saan pa'y anaganak aging kaita. Umayak mat nga rod nana. Awan klasik ita. Taada ka no meeting ti professor mi. Sige, intaman nga rod basang. Ada ka din ni Edward Ijay, nana? Wen, ada ijay. Iso ti inawagak ang mga alay tilugan. No, idi pa'y rabi ingayin panyo. Medyo nabayag nga rod, nana. Ay, wen nga rod. Idi kinita ti doktor. Saan pa'y mat ka no arumbor ti ubing? Iso nga dapay laang ijay labor room aging gaita. Ayan ni Nancy, Edward. Impandan ni delivery room. Marigatan unay. Dakkel sa kanong amin ti ubing. Ha? Amangan mo't no masies. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayam. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idinadanon ti graduation the Renz. Inaramat na ti kotse ni Samuel, anapan iti pagadalan. Nakita idadanan si kan Edward, kat umapal dagitoy, tas anda akaraman kadagiti agturpos. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Nagrarana ijay Universidad de Renz, Eva, kan Remy, tapno aginrol. Iti sabali abangir, nadanon ti panaganak ni Nancy, impandangaro daytoy iti ospital. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ayan ni Nancy, Edward. Impandan iti delivery room. Marigatan unay. Dakkel sa kanong amin ti ubing. Amangan no masies.
Awan nga min ehersisyo na. Kanayon ang nakaidawan no nakatugaw. Kung kanayon ang magnang masadot mat. Aguray tayo latta dito ti delivery room, nana. Anya pa yung ay no di kasta. Ubing pa'y unay tigayam ko. Nga madanton anak na. Isapay ko mga rod ta makaanakan. Madanaganak pa yun. Aday tan ti doktor. Doktor, nakaanak ka din di anak ko. Ipanday di operating room, misis. O sige, panawan kayo pa. Ayan gayam ti ama ti ubing tagpirma. Adda kayo dito universidad, ma'am? Adala ginagarak ditoy. Dito'y kagayam nga agad-adan. Kat kumusta mo ti panagadal mo? Nasayaat mat, ma'am. Anya ka di akurso ti inalam. Kina doktor, ma'am. Wow! Talaga? Si lang ti estudyante ka na nga la iti kinadoktor. Awan pa'y nagturpos nga estudyante iti kas na kurso manipod pa idi. Sapay ko ma, tagbaligi ak, ma'am. Namnamaag ngagbaligi ka. Tamok anaanos ken nalaing ka nga estudyante. Agyamanak iti day ta pa nagtalak, ma'am. Adain luar daan akumutan. Asino nga taday, Chay? Surutak man tadamagak no asino day chay. Excuse me, sino ka di day ta pasyente? Dilagros, nana. Agyamanak. Ay, kunaklakit din no asino na. Nakigtutak pa. Kung naglakit din no asino itayo. Uray siyak nga rod. Ay, nagbayag matan nga aganak ti anak ko. Apay nga awan dito ni Remy. Kastoy nga oras na makitkitak dito eh. Wan nga agpay so. Apay nga awan pay. Dito iti pagurayan na iti sumaruno a subject na. Ang awan pay. Saan nga tangag sakit? Wano? Adda na pasama kan kwa na. Padasak nga awagan, no ayan na. O sige, tapno maamuan ta no apay. O sige, mabit lang Alaak ti cellphone ko iti bag ko. Mas daawak. Itala ang awan dito eh. Sigud mat nga adda dito iti kastoy nga oras. Hello, Renz. Nakaawag ka mat? Ayan mo ka di. Ada klase mita. Awan ka pay. Adag dito ospital. Ha? Ospital? Ano ka? Apay nga adda ka dito ospital. Ni Nancy. Adda dito ospital taganak nga marigatan. Impandan iti operating room. Ha? Kasta ka di. Kaasimat nga rod Madanagan kami kanina na Aurora. Saan kayo unay nga agdandanag? Ikararag ko. A safety ti operation. Agyaman ak Renz. Sapay ko ma. Tamalpasan ti operasyon. Asino arrange di kinasaritan? Ni Renz Agaba. Apay nga awagan nyo iti gabat, nana. Kat numada mga agad-adal iti universidad. Ha? Agad-adal? Asino di bang papaadal kan kwa na? Di na pa'y mabayadan ti abang ti kwarto na idi kanyak. Adan sa lakay amang tultulong kan kwa na. Sa may nga scholar. Libre ti tuition na. Nakaamuam nga damang tultulong kan kwa na. Imay di lakay, idi nagturpos kami, nana. Nakakutseda ka niya, Renz. Anya, nagturpos ni Renz? Ito lang ang anamwak dayta. Isupay nga ro di valedictorian, nana. Dalaang Nancy kan Edward, di saan ang nagturpos, idi. Ambumon ti agmaneho, apok. Insamiram tinagadal ken nagsursuro ang nagmaneho. Utang ko amin kada kayo tinasaya at mapaspasamak iti biyag ko, lolo. Nuanyaman ti rigat ang napadasam iti napalabas, saan itan apok. Inasikaso na ka na imbag, iswasan kamat abaybayan. No inasikaso kayo man, dayta kat gapo iti panagayat ko kada kayo. Taimbilang nak, apod nung apo ko yo, lolo. Mamati ka kadi, at mairurumen kat saan abaybayan ti apo? Lolo,
Day tangamin ti kanayon nga ibaga kanyak day dinanang. Madi ka no, timanglo ko iti pada a tao. Ala, ituloy mo ti kasta kababalin mo. Tapno kanayon na kamot at arabayan ti apo. Un lolo, agtong palak iti amin nga ibalakad yu kanyak. Ay, imbaglakit din ta nakalasatan dagiti agina. Lalaki ti anak mi. Naglukmag. Iso ang narigatan ni Nancy. Itataadan anak yo. Masapul nga agawid kan ijabalay. Tapno maasikaso mo't ni Nancy kan ti anak yo. Kaya't siya makiawid na balay yun, nana? Saan aga po taawatan ka akas manugang no di kat asikasuam ida nga agina. Uwa na, nana. Yawag ko balay mi. Tapno amuda. Itataadan pamilyam. Masapul nga agbiro kamutan iti trabahom. Tadan mang namnamakan ka. Uwa na. Apa man na makatanggad ni Nancy. Inakagbirok iti trabaho. Narigat ti agbirok iti trabaho. Taubing kapay. Kandi kapay nakaturpos iti high school. Ay, day tangamin kat. Taapurado kayo unay. Apay anak karupangat ka dita. Naglaing asumaw ni mamim. Adak lang aro din dito eh. Tila may bagbagana pa'y. Anong samon? Talaga kasya ni mami. Ibaga na nga ubing tapay ka nung amin. Amang anuin ton adda ako ni Jibalayo. Pati si Kamat, sumanaw. Adda nga ta sumanao, no husto ti aramid mo. Saan mo't nga ta? Narigat samot ti makikabalay kini mamim. Bagayam latan Agtong palkalatan no anya ti bagana. Ngamno jak makanos. Agawidak. Panawan na kami iti anak ta. No kayat mo? Sumurot kayo kanyak. Kasanon, no di kamot agkatunusan kadagiti dadakkel mo. At dala ko mapagyanan ta. Ngawan ti makibibiyang. Kasano, kat agpada nga awan trabaho ta. Narigat ti agbirok iti trabaho. Kasano tayo nga agbyag? Masapul mat nga adda agaw awer. Itatada tayo dito'y balay. Asikasuam ni Nancy, tada pa ka kumikumak. Saan nyo nga ipatudon amin kanyak? Wala na. Adda ka di papanan nyo, mami? Awan, gamdya kayat asyak ti pangnamnamaan nyo. Kunak ngamin idi nga agadal kayo pa'y. Ita, adan anak yo, ngamawan mo't iso amin yo. Uray daya perla kumati ubing, di kayo pa'y makagatang. Agawid akbiit. Tay nakmangibaga ka dagiti dadakkel ko iti paggatang iti diaper, nana. Abangan no iti ipapanaw mo, ket di ka nagsumli. Agsubliak. Barang adda maited da kanya akwarta. Idi pa'y kumamasikog insagana amon ti panaganak na. Anya ngay ita. Maawatam ka di itan, no apay nga imbagak idi nga agadal kapay nga umuna. Sakbay nga aggarangganjang ka. Wen, mami, pakawanan na ko, ma. Anya pa'y ti maaramidak kat nalpasan. Saanan amay babawi. Ngamsyak ita ti agparikot kadagiti masapsapulyo. Ay, just kikit di. Bayan nyo, mami. Tagsapulak to iti trabaho. Agsapul kay ti trabaho? Kasano ta anak mo? Ibolos mo latan di ta kwarto? Kasano ang makadede? Pasensya kayon, mami. Barang adama diskitar ni Edward a kwarta. Daitakot. Saan nyo ang napanunot dagita abanag? Sakbay ang nagsagmak kayo. Adda ka maggayaman, Edward. Adda ka din na diskitar mo? Ang damot basit. Inggatang ko na iti adu adaya per. Taigabur ko man kini mamim. Pasensya amon ni mami, Edward. Nasakit lang tinakam na. Ta saan taan nakaturpos. Sa maysa, makikabkab balay talaang. Makapasakit met ngamin ti panagsasaw ti inam. Bagayan talatan. Tapno saan nga ad-adda asumanao. Kastoy gaan ti rigat ti makikabalay. No amok la ko maakastoy. Aganos ta, tagpada ta nagsukir. Umapal ni mami, tagad-adal ni Remy. Ken, adda pa'y nadamag na amay sa.
Anya day ta nadamag na. Ningamin gabat. Nako na ni Remy nga agad adal kanumat iti universidad apagad adalan na. Anya? Pangalanan ngay kumay ti pagadal na. Valedictorian jay tao. Iso asaan nga agbayad iti tuition na. Sublatan man mat ni baby. Nabanuga ka mangisalsala kan ko na. Apay ngamin nga isalam. Idi sumlatan. Agsardeng to no mabanog nga agsangsangit. Agurigur. Sublatan mat Tay-tay pay lang agur-urok ka. Nabanugak nga rod anapan nagbiro iti trabaho. Inaktumanan into bigat. Makapasuron ka mat. Di nakpay amo at tulungan iti rigat ko. Nalakaayat ti kanayon ang mapuyat nga gisala iti ubing. Imbagkan ka Tanda ka lang dito balay. Siyak ngay. Kanayon nakarumar. Pumanag na nga agbirbirok. Una yan ti kastoy. Dep ti babawi. No apay ang nagsagmakakan ka. Nang nangruna kanya ka. No amukla kastoy. Adayumot nagsagmakakan ka. Makarengreng tangiwat mo. Amom ka di nga idi na pa nag-ijayan da Nancy? Kanayon ti apada ka ni Edward? Apay ko mga agapada. Kat no nagsamit ti ayan ayat da idi. Di da pa'y mapanag-eskwela, tamapandag date. Gapo siguro iti rigat ti panagbiag da ita Agpadadamot nga awan trabaho na. Narigat nga min ti agbirok iti trabaho. No di pa'y nakatulpos iti uray high school laeng. Kimutong pa yan ni Nancy. Kaslabing makat ti langana. Agsipod, taadan responsibilidad na iti anak na. Samaysa, ti konsumisyon kat mangpakutong iti tao. Dandani akon agturpos iti kina-nurse. Ngamsi ka, saan pa'y, takina doktor mo tinalam. Ikagumaa ka na yunan dagiti units nga i-enroll ko. Tapno daras malpas. Agsamra, kada summer. Tapno saan unay ang mabayag. Diyay to pagtrabaho ng ospital ti pag-internam, No iso ti ibaga ti pagadala na papanak. Okay lat tamat. Ay na, adanton gayam ko doktor. Sapay kumaa, tamatunoy ko day tang arapaap. Posible ang mapasama, tana saririt kan nagagat ka nga agadal. Nagngangato dagiti grado. Diyak pa'y malipatan. Ti panang papanaw da kanyak iti pagkaskasiraak. Tadyak makabayad iti abang ko. Ngam no maminsan, adadagiti pasamak amang itundakan ka iti pagsaya atam. Sa bagay, pudno day takunam. No dinak pinapanaw ni Nana Aurora. Saan kami mata nagkita ka ni Lolo Samuel? Anya nga ta? No sarong karak na Nana Aurora. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na dengge.